Me näeme praegu täiesti selgelt koordineeritud infooperatsiooni ja rünnakut meie maaeluministri Mart Järviku vastu, mille põhjused on väga selged. Esiteks on põhjuseks see, et Mart Järvik on alustanud väga tõsist tööd oma valdkonnas ja võtnud käsile toiduohutuse tagamise üle kogu välja. See tähendab toiduohutuse tagamise mitte ainult kalandussektoris, kalandustoodete vallas, vaid ka liha, puuvilja, juurvilja ja kõikide muude toiduainete osas. See on kahtlemata ärritanud oma tööga mitte toime tulnud veterinaar- ja toiduametit, kus on harjutud elama mugavustsoonis, kus on harjutud oma suva järgi võtma ette neile meeldivaid või mitte meeldivaid ettevõtteid. Ja nüüd, kus minister on sekkunud ja nõudnud toiduohutuse tagamist üle kogu välja, on see mugavustsoonis elama harjunud ametnik ja tõsiselt ärritanud. Seda sama võime öelda ka põllumajandusregistrite ja infoagentuuri kohta, ehk PRIA kohta, kus samuti maaeluminister on alustanud väga tõsiselt selle ameti tegevuse kontrollimist ja sellega loomulikult seisvasse tiiki põraka kivi visanud. See on üks asjapool. Teine asjapool on see, et me näeme praegu võitlust elu ja surma peale ka poliitilisel mänguväljal, ehk siis opositsiooni langenud sotsiaaldemokraadid ja Reformierakond on valmis kasutama mis tahes alatuid, laimavaid, sildistavaid ja mis tahes muid võtteid, et praegust koalitsiooni kahjustada ja eriti kahjustada Eesti konservatiivset rahvaerakonda, kuna meie oleme selles koalitsioonis see jõud, mis tegelikult tõepoolest asju liikuma paneb ja muudatusi ellu tahab kutsuda. Ja me näeme, et opositsiooni, ehk siis Reformierakonna ja sotside alatusel ei ole põhja ja me näeme ka, kuidas kahetsusväärselt on sellesse infooperatsiooni kaasatud nii meie peavoolu meedia, teiste hulgas ka Eesti rahvusringhääling, mis on selgelt valinud poole. Ja me näeme ka, kuidas sellesse on kaasatud prokuratuur, kes ühtedel puhkudel lõpetab kriminaalasju, teistel puhkudel algatab kriminaalasju ja teeb seda väga selgelt ja läbinähtavalt poliitilistel motiividel. Ja muidugi, mis on jällegi sümptomaatiline ja näitab, kuidas see kõik on koordineeritud. Ajal, kui maaeluminister ja Mart Järvik viibib Hiinas visiidil, kus ta sõlmib ja on juba sõlminud eelkokkulepped Eesti toiduainete ekspordiks sellele hiiglaslikule sõna otses mõttes põhjatule turule, on siis tema vastu algatatud kampaania, kus ta ise adekvaatselt reageerida ei saa, sest teda lihtsalt ei ole füüsiliselt kohal ja kui ta on lennukis, on välja lülitatud ka tema elektroonilised sidevahendid. Nii et kõik on täpselt läbi mõeldud, kõik on täpselt läbi kalkuleeritud, et infooperatsioon kulgeks laitmatult ja võimalikult suure efektiga. See ongi kokkuvõte sellest tormist veeklaasis, mis on puhkenud ja mida püütakse siis viia selleni, et me peaksime oma ministri tagasi kutsuma. Ma ütlen erakonna juhina, me ei kutsu oma ministrit tagasi. Kui ministril on nõunike, kes on teinud midagi, mis ei ole nende staatusega kooskõlas, siis see on eraldi teema, aga meie minister teeb head tööd ja meil ei ole talle mingeid etteheiteid.